Sangye chodon soge chona ala e chanjo pardo adane yapsoch. Tagye jenso gibe chona ange dolo e penjere sangye doba sho. Tamje kemba la cha zalo deda sangye jumden de tene deshin shaba dajo. Yanda bo zobe sangye erikba dan shapso denba dewa shaba zidden kemba gibod. Kolo gyowa lana meba lada minange denba sangye jumden de teshin shab. Tene sonam tagi gyutenba gewe zawa namjo misawa sebe genba sonam ge tenam ge shi. Beje sambo namge deba tsenamge mendo geba je renba tona mitunba meba tebe meba namla ngombar gawa shera silge meneba tona la zewa simje tamje ge tenba chanjo senba namge ya pakbe kansa namge ge nyanye le debe chonge do dowa namge tebe Ishe pado meba boba samge mega ba sonambar taba yangye ba kuche dewe chomishe kutsumba meba deba tage makwe ba suk tage nyawa makwe sume ba tada made ba dunga tale nambar towa pombo tale rabdo nambar towa kanamda mit Keche namdamba duba na shindo jeba yungsun dungwa tale nambar dolwa siba le cholwa chu le galwa ishe yungsun Teba da machin bada tadara chunwe sangye chumden de namge ishe la Nyanye le deba la mine ba yang taba nige tala neba simje tamje la sikbe sala shubat Didane sangye chumden de namge chewe yenden yandaba nam so tambech Tongmar gewa pardo gewa tamar gewa ten sambo tsijo sambo madeba yunson zoba yunson changwa chumden de ge chelen war sumba yantaba tongwa nemeba ducheba meba nyewar Di tongwa la tenye ba keba namge soso rangke rikbach. Sangye chumden degi sumbe chudulwa la lekbar tenba nyebar sokbe changjo do jowar cheba metunba mejin duba dan tenba yip. Gyowa cheba o tekba chumbe gindu ne lekbar shub. Rikbar shubba, changbar shubba, tumbar shubba, tamo jawe yeso Chacha we yeso girwa sonam ge palge shin yin yun son jongwa jimbo jimbe niso Kundo jimbe niso girwa jimbo Deshin shenpa kego jida dan korda goze tsada shinkam dan Kege tsenjo sambo jida wa Teta kona daso gyurba sho denbe melan gezo mejon we cheba acheze naya chegyol Kasa chela zeba tarjembe zobe sangye tongye dashi sho